JAG. However, even there, if you get an outcome, and then you do have an agreement, you know, there are still going to be those, you know, who prefer the status quo, and because of that, you know, there's still a great deal of conflict over the actual agreement that you have negotiated. Okay, so let's say, you know, a peace agreement is reached, and then the peace agreement is brought back, you know, to the government, and then it's brought back to the people of the Deep South. And then, you know, in the wider populations of the conflicting parties, there's going to be disagreement, and they don't want any change. You know, they want the status quo. So there's still going to be this conflict. It doesn't mean necessarily a violent conflict, but there's still going to be this conflict that needs to be overcome and negotiated in terms of modes of thinking and socializing the outcome of the agreements. I must say that when it comes to ethnic conflict, it's very difficult, you know, to reach an agreement through the integrative solutions, sadly. However, all of the following other ways out of the conflict, in some circumstances, have been found in other conflicts around the world, other conflicts that concern ethnic conflict. Okay, one was through consocialism, which is a form of government involving guaranteed group representation. So when it's an ethnic conflict, it's a guaranteed group representation in the government of the ethnic group. And is often suggested for managing conflict in deeply divided societies. And again, the divisions are there because of ethnic issues. Some people view this as being synonymous with power sharing, but that's, you know, not exactly the same as power sharing. Okay. Federalism has been another way out of some of these conflicts. So, you know, you find federalism in places like Canada or Australia. You know, you have the federal government, and then you have the provinces, so you have the provincial governments. You know, the local provinces are governed by the provincial government, but when it comes to issues of citizenship, security and defense, immigration, even education policies, universal health care, etc., etc. So a lot of these are in the hands of the federal government. Also, what the federal government does, it redistributes revenues from natural resources, whether it's oil, gold, tin, etc. But the local governments also have a say on how they manage their natural resources. It's just from the revenues gained from the natural resources, they have to remit it to the central government, and then the central government kind of redistributes it, you know, into education, infrastructure, for example. Because most of the infrastructure comes from the federal government, not the provincial government. So federalism you find in many different places where you know, key national interests are still held by the federal government. So what you have essentially is very similar to what the Indonesians will call autonomy, you know, decentralization to the degree where each of the provinces are self
self-governing. But again, in Indonesia too, there are still a lot of things that has to come from the central government. And you can imagine that really, really poor provinces that have very poor resources, very poor agricultural land. There is no way that they can support the development of their own province, then there's absolutely no revenue generation, no, there's very little that they can do from the local taxes as well, because some of these poorer provinces also have a lower population. So they still very much depend on that redistribution from the Jakarta government. So even though the Indonesians call their decentralization laws regional autonomy laws, and they still refer to it as autonomy, it's actually more resembling federalism in other places. Another has been power sharing, which can be done politically, right? Where your ethnic groups can form their own political parties as well. Power sharing is also an aspect of both federalism and autonomy, right? You are sharing power. There are certain things that you're responsible for in your own region, but with certain things you're responsible towards the federal government, or your province provides certain types of services to your population. But, for example, major infrastructure work has to come from the government, right? If you have a major natural disaster, right? Disaster relief has to come from the central government, yeah? Because there's only so much that you can do on your own. So you're sharing power on certain decision-making domains. So you have decision-making power over certain domains in terms of governance. Dispersal of power, again, these are all related concepts. This, again, refers to different methods that different countries use in devolution of power from the center. And again, it's very specific to different places and the kind of laws that they devised and implemented. Because usually the nature of the power and power over what, like the domains, are specified in the laws that were developed. There's also electoral systems that might give incentives to different ethnic groups. So in Indonesia now, when they have elections, it's not just the national parties that are running in the elections, but all the parties that they formed in Aceh, the Acehese party. So it's an electoral incentive because they don't just have representatives in running as candidates for the national parties, but they have candidates from the local parties as well running in the national election, which means you have a greater opportunity to get seats in the national parliament. But it has a negative effect as well, because what will happen is when the local Acehese electorate goes and votes in national elections, it really splits the votes amongst the candidates, so there is no clear winner. And if they would have just united with one national party or just one of the local parties, then they would have had greater representation actually in the national government. But again, these are providing electoral system incentives to ethnic groups. These have been in other conflicts some key methods by which to find that peace agreement.
So I'm going to stop there before I talk about good settlements and what characterizes good settlements. Good settlements. ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อธิบายถึงแนวทางที่2เนาะเมื่อกี้เราพูดถึงแนวทางของการเจรจาแบบมีคนกลางว่าแบบบูรณาการใช่ไหมว่าเป็นยังไงทำยังไงอย่างเงี้ยมีตัวอย่างยังไงพออันต่อมาเนี่ยก็เป็นแนวทางแบบการเจรจาต่อรองจุดยืนนะคะทีนี้การเจรจาต่อรองจุดยืนเนี่ยมันก็ชัดเจนเลยว่ามันเป็นการที่แบบพยายามทำให้อีกฝ่ายเนี่ยยอมรับจุดยืนของอีกฝ่ายต่อรองแค่นั้นนะแล้วก็มันเป็นเรื่องของการแบบแบ่งผลประโยชน์อย่างชัดเจนนะว่าเวลาผลประโยชน์ที่ได้มันจะเป็นก้อนๆเช่นอยากได้อันนี้พื้นที่นี้นะคะอันนี้ไอตัวอย่างของการเจรจาต่อรองกับจุดยืนเนี่ยมันก็สั้นๆแค่นี้เพราะมันชัดเจนเลยว่ามันต้องการแบบพลิกจุดยืนต้องยอมรับจุดยืนฉันก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากได้อะไรฉันจะให้อะไรมันก็จะเป็นก้อนๆชัดเจนมากนะคะทีนี้มันก็เลยถึงข้อสรุปว่าไอที่อธิบาย2อันนี้มาเนี่ยไอทั้งแบบบูรณาการเจรจาต่อรองจุดยืนในทางปฏิบัติแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยการเจรจาเนี่ยก็ใช้ทั้ง2แบบเนาะไม่ได้แบบแยกว่ามีสาเหตุแบบนี้แล้วจะต้องใช้แบบนี้ไม่ใช่มีการใช้อย่างผสมผสานกันแล้วก็การเจรจาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องการอะไรก็คือการพยายามหาทางให้ได้ผลลัพธ์ที่ว่าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายปฏิเสธไม่ทำให้เกิดการปฏิเสธฟังแล้วดูยากใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเอาก็จริงๆถ้าเราต้องการผลลัพธ์แบบนี้ในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากเพราะทำไปทำมาเนี่ยผู้ขัดแย้งทั้ง2ฝ่ายอยากจะได้แค่ status quo เท่านั้นก็ได้ก็คือคบคุยแล้วถ้าตกลงไม่ได้เนี่ยงั้นฉันขอทำแบบเดิมยังคงสถานภาพเดิมอยู่เกิดขึ้นแบบนั้นก็ได้แล้วก็เกิดขึ้นบ่อยด้วยทีนี้พอมันเกิดอย่างนั้นก็คือว่ายังอยากรักษาสถานภาพเดิมสถานะเดิมอยู่เนี่ยมันเลยทำให้เห็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันยังมีพื้นที่ของความขัดแย้งหรือว่ามันยังมีเรื่องของความขัดแย้งดำรงอยู่ให้จะต้องแบบฝ่าฟันไปให้ได้อีกคือเหมือนกับว่าทำไปทำมาการเจรจาเนี่ยมันก็คงต้องอยู่กับเราไปเรื่อยๆอีกเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเวลาเกิดเหตุความขัดแย้งขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมาคุยกันแล้วตกลงกันได้เวลาบอกว่ายังคงสถานะเดิมก็แปลว่าเรายังคงต้องหาหนทางให้เกิดการเจรจาใช่ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ฟังดูแล้วก็น่าเศร้าแต่ก็ต้องนั่นต่อไปก็คือว่าในความขัดแย้งแบบชาติพันธุ์ค่ะการพยายามใช้แนวทางแบบบูรณาการที่เราว่ากันมาแล้วมีตัวอย่างดีๆเยอะเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเลยที่จะทำให้คือจะทำได้มันลำบากในการทำในทางปฏิบัตินะคะเวลามีความขัดแย้งเชิงชาติพันธุ์แต่ทีนี้แล้วเนี่ยแต่ยังไงก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าในเมื่อความขัดแย้งแบบที่เป็นความขัดแย้งเชิงชาติพันธุ์เนี่ยมันหาทางออกยากมันก็ยังมีตัวอย่างของหลายๆทางเลือกที่เขายกตัวอย่างมาที่ฟังตอนท้ายเนาะว่ามีอะไรบ้างเช่นอันนี้คือหน้าสุดท้ายสไลด์ไม่เหมือนกันใช่ไหมโอเคก็คือบอกว่าแม้ไม่มีความสำเร็จอะไรบางอย่างแต่มันมีสิ่งที่เคยทำได้เช่นอันแรกคือ consociationalism มันแปลว่าคือรูปแบบของรัฐบาลที่มีตัวแทนจากกลุ่มหลายๆกลุ่มอะค่ะตัวแทนที่แบบรับประกันเขาเรียกว่าอะไรเป็นการเป็นไทยได้ยากมากเลยคือหมายถึงว่าการพยายามให้มีรูปแบบของรัฐบาลที่มีตัวแทนจากกลุ่มที่แตกต่างบางฝ่ายเนี่ยมาอยู่ร่วมกันหลายคนเลยเรียกวิธีนี้เรียกไอ้รูปแบบนี้ว่าเป็นอำนาจร่วม power sharing แต่ว่าในความเห็นของแอนเดรียเนี่ยแอนเดรียบอกว่าเขามองว่าไอ้ consociationalism เนี่ยกับไอ้ power sharing เนี่ยมันไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะแต่ว่ามันก็เห็นคอนเซ็ปต์ของการพยายามรวมอำนาจของคนที่แตกต่างหลากหลายให้มาอยู่ร่วมกันให้มาแชร์กันอย่างเงี้ยนะแล้วก็อันที่2เขาบอกว่าเป็นแบบแก้ปัญหาด้วยการทำระบบการปกครองเป็นแบบสหพันธรัฐนะคะ Federalism เช่นที่ไหนบ้างเช่นที่แคนาดาที่ออสเตรเลียแล้วก็ระบบนี้มันเป็นยังไงก็คือว่ามันจะมีรัฐบาลกลางใช่ไหมคะแล้วก็จะมีรัฐบาลส่วนจังหวัดเป็นจังหวัดในส่วนแบบท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้การทำงานมันเป็นยังไงเช่นรัฐบาลกลางเนี่ยก็ดูแลเรื่องใหญ่ๆเช่นโครงสร้างพื้นฐานดูแลเรื่องศุลกากรระบบดูแลสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าการจัดสรรทรัพ
ยากรแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลท้องถิ่นก็ยังคงมีอำนาจในการจัดการดูแลพื้นที่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือระบอบสหพันธรัฐแล้วก็ไอ้ระบอบสหพันธรัฐเนี่ยแคนาดาออสเตรเลียใช้ใช่ไหมแต่ว่าอินโดนีเซียในความเห็นของแอนเดรียเนี่ยเขาบอกว่าแต่อินโดนีเซียกับเรียกระบอบเนี้ยที่ใช้วิธีแบบนี้ที่มีรัฐบาลกลางแล้วก็มีรัฐบาลท้องถิ่นดูแลตัวเองเนี่ยว่าเป็นออโตโนมีแต่ว่าออโตโนมีในของอินโดเนี่ยก็ในทางปฏิบัติเนี่ยมันก็เกิดปัญหาอะไรเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีพื้นที่บางพื้นที่ที่เขาขาดแคลนทรัพยากรแล้วก็เป็นพื้นที่ยากจนเนี่ยเขาไม่สามารถมีทรัพยากรให้เรียกเก็บแล้วจนเก็บมาเป็นภาษีได้รัฐบาลกลางก็ต้องช่วยอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยทีนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็มาถึงคำว่า power sharing ก็อย่างที่อธิบายไปคร่าวๆแล้วว่าก็คือการแบบคือจริงๆแล้วก็บอกว่ามันก็เหมือนกับว่าเอาเรื่องระบอบสหพันธรัฐหรือว่า autonomy เนี่ยมาพูดเรื่อง power sharing เหมือนกันเพราะว่าโดยคอนเซ็ปต์มันก็คล้ายๆกันก็คือว่าก็มันมีการพยายามแชร์กันระหว่างรัฐบาลตรงกลางกับรัฐบาลส่วนท้องถิ่นที่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า power sharing เนี่ยในประเทศทางแอฟริกาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขาจะสามารถตั้งรัฐบาลของตัวเองได้เลยในตรงนี้ต้นแล้วก็อะไรอีกอะทั้งหลายทั้งปวงเขาบอกว่าไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรเนี่ยก็ให้คำนึงถึงว่าไอ้ชื่อเรียกอะช่างเถอะมันอาจจะต่างกันแต่มีคอนเซ็ปต์เหมือนกันแต่ให้รู้ที่มาว่าไอ้การที่เขาเรียกหรือว่าการที่เขาจะตั้งว่ามันเป็นอะไรมันมาอาจจะมาจากกฎหมายที่เขาพัฒนามาเช่นอินโดนีเซียมีกฎหมายมีการพัฒนากฎหมายแบบนี้เขาก็เลยเรียกคอนเซ็ปต์ที่เขาอยากให้เป็นเนี่ยเรียกว่าการปกครองการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงโดเมนแปลว่าอะไรหลักคือหมายถึงว่าแบบนะเขาเรียกอะไรคอนเซ็ปต์หลักว่ามันมาจากอะไรถึงเรียกว่าเป็นของอย่างนี้เพราะทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆทำไปทำมามันก็คือการพยายามแชร์อำนาจร่วมกันนั่นแหละทีนี้อันสุดท้ายที่เขาพูดถึงเขาก็บอกว่านอกจากเรื่องเป็นระบอบสหพันธรัฐหรืออะไรแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของกระจายอำนาจแล้วก็มีเรื่องของ electoral system คือการเลือกตั้งก็เป็นวิธีเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็ยกตัวอย่างในอินโดเนาะก็จะมีการเลือกตั้งในระดับต่างๆกรณีอาเจก็มีรับการเลือกตั้งในส่วนของอาเจเหมือนกันเพื่อไปเป็นตัวแทนเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าส่วนท้องถิ่นไม่มีตัวแทนไปเนี่ยบางทีเขาก็ประเด็นในท้องถิ่นก็จะถูกลืมไปได้อย่างเงี้ยนี่คือข้อดีแต่เขาก็บอกว่าในการที่มีการพยายามมีระบบเลือกตั้งในทุกที่อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเกิดข้อเสียเหมือนกันข้อเสียก็คือว่าเสียงมันกระจายไปหมดเลยเพราะว่าทุกระดับก็มีการเลือกตั้งไปหมดนี้พอเสียงกระจายไปหมดก็ไม่รู้ใครชนะอะไรอย่างชัดเจนอะไรเงี้ยก็คลุมเครือต่อไปต่อค่ะอยากมีคำถามค่ะไม่แน่ใจว่าถามเร็วไปหรือเปล่าค่ะคือว่าถ้าเกิดว่าคุยแล้วไม่รู้เรื่องเนี่ยมันจะต้องคุยเรื่องเดิมหรือว่าต้องมาเปลี่ยนเรื่องคุยหรือว่าต้องแต่งอะไรค่ะเช่นสมมติว่าที่เราบอกว่าจะยิงช่วง4 คนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราถึง4 คนปุ๊บแล้วยังยิงอีกเนี่ยต้องมานั่งคุยเรื่องเดิมใหม่ไหมว่าก็คือหยุดยิงช่วง4 คนนะคุณสัญญาใช่ไหมทำการต้องคุยใหม่เรื่องเดิมไหมหรือว่าต้องเปลี่ยนประเด็นไปคุยเรื่องอื่นเลยหรือว่าต้องแต่งเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อที่จะให้ได้หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าถามคำถามเลยไหมAre we talking about the current situation? No, the current situation, that's going to be a little difficult because we reached a sticking point, because some of the demands were not consensus demands. Like yesterday, the guy was, saying that I listened to the YouTube demands, and all the demands made perfect sense except two. One, asking for the police to be withdrawn from villages too. And usually it is your police who are first responders if there is somebody sick, because they need to radio for ambulance or doctor or transport the patient
quickly, yeah, if people need help. But there was a request to withdraw the police from the villages as well. And that can be, because it's not common sense to do that, to put people in danger for a month. That can be a serious sticking point. Another sticking point, I think, in the last YouTube demand, we demand that all civil servants, to go home for the entire month, because in all Islamic countries during the fast, civil servants work. So the precedence is just not there, and the common sense of it, because in the Deep South we have quite a few civil servants who come from the local populations. After all, that's what we will aim to achieve, right? More self-governance, so more of our own people running things. So those 2 points I think could be major sticking points, but I think it's something that Malaysia can negotiate and indeed explain, that, okay, most of the points that you're asking for are not that difficult, we can find a common ground, but these two, how do you envision it? Like, how do you take care of emergency situation in the villages then? And by the way, Malaysia, we are also Islamic country, and then our civil servants have to go to work, So there are ways of negotiating it, but these are sticking points, obviously. And you have to realize that even if a ceasefire is agreed to, I don't think all the stakeholders have been engaged in these peace talks. Bahrain is not the only group. And there's bound to be, some groups that have not yet even been identified, that Bahrain has no control over, that might disagree with the whole concept of ceasefire. It could be. I think if there is a true ceasefire, this would be one way of Bahrain to show that yes, we are in charge. We control all the groups, we control all the actors, and therefore we can command them, not to play violence, But obviously there has to be that commitment from the security side as well in terms of ceasefire and so on. So, we have to see. We have to see how good Malaysia is at negotiating this, right? Because there are ways of reframing it. Yeah. But I think it also might be something that shows us whether they are really in control of all the groups, whether this is the group that is truly the representative of all the people, in the negotiations. How much control do they have? Because if they are not able to control all the groups, then that would be a major sticking point for the peace process to go forward. Then who is the government negotiating with? Or do we meet them at a limited peace agreement only with this group, and then we need to identify who the other groups are. We need to engage them too in peace process. So you see the difficulties. It's so very early in the process, in the local process. Very, very early. That, I think people are just testing the waters yet, and there will be more groups engaged as we go along. My next point is what makes a good settlement, and that's going to emphasize that you need to engage all stakeholders.
but because it is all stakeholders who need to reach that agreement. If all stakeholders were not involved, even if we have a peace agreement, the ones that were not involved, they're just going to do their thing, and there's no guarantee that violence will end. You know, but then there's another aspect to peace processes, and that's peace-building activities, which we will begin later on today. Yeah. So I hope it answers your questions. I know that's not what we hope for. We hope for something better. คือคิดว่าที่คนถามคือถามยังไม่จบอาจจะทำให้อาจารย์เข้าใจว่าถามถึงเรื่องการหยุดยิงในช่วงต้นถึง16แต่ว่าพอฟังสรุปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคำตอบให้อาจารย์ฟังได้เหมือนกันว่าโอเคจริงๆคำถามนี้อาจจะเร็วไปไม่ใช่เร็วไปมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆของการเจรจาเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวมาถึงจุดนี้เนาะก็คือว่าเขาเข้าใจว่าเราถามเรื่องการยิงช่วง16แต่ที่ความก็ความน่าจะของเราเองอะไรเงี้ยแต่ทีนี้เขาบอกว่าอันนึงที่ทำให้เราได้เรียนรู้ตัวอย่างของ speaking point ในเคสของประเทศเราก็คือว่ามันมี speaking point เยอะเลยในตอนนี้มีอะไรบ้างก็คือเรื่องข้อเสนอจากมีอาเรียนเนี่ยซึ่งเขาได้ดูใน YouTube มาเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วข้อเสนอมันมี7ข้อใช่ไหมล่าสุดเนี่ย5ข้อมันโอเคแล้วแต่2ข้อที่เขารู้สึกว่าแบบมันยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเวิร์กมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ก็คือเรื่องแรกนี่คือเรื่องการถอนตำรวจออกจากพื้นที่จะออกจากชุมชนอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณจะถอนออกไปได้ยังไงแล้วก็ให้หนึ่งเดือนนี้ในช่วงถึง16เนี่ยประชาชนอยู่ในอันตรายก็คือเขามองเซนนี้มากกว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่อันที่สองเขาบอกว่าที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือการที่ขอให้เจ้าหน้าที่รัฐที่เป็นมุสลิมเนี่ยว่ากลับบ้านในช่วงถึง16เขาบอกว่าจากประสบการณ์ประเทศอื่นที่เขาทำมาเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วคือยังทำงานอยู่เนาะทีนี้มันก็แปลกๆอยู่ที่จะให้อยู่แบบมีข้อเสนอที่ออกมาแต่เขาบอกว่าเขาเชื่อมั่นในบทบาทคนกลางคือมาเลเซียว่าในฐานะที่มาเลเซียเป็นประเทศมุสลิมเพราะฉะนั้นเนี่ยมาเลเซียน่าจะเจรจาได้หรือว่าอธิบายหรือว่าใช้ทักษะการรีเฟรมว่าทำเท่าที่เขาเข้าใจแล้วก็ลองคิดดูซิว่าแบบเอาก็จริงๆมันควรจะทำงานปกติหรือเปล่าแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็น speaking point ในคู่ขัดแย้งเองก็คือเขามองว่าในตัวกลุ่ม BRN คือ BRN เนี่ยมีศักยภาพที่จะดูแลควบคุมหรือคอนโทรลได้ทุกกลุ่มจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันพูดถึงเรื่องการหยุดยิงที่อาจารย์ทำที่ถามก็คือว่าเฮ้ยเขาไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้เกิดการหยุดยิงสมบูรณ์แบบ100%หรือเปล่าเพราะว่ามันยังมีเอาเข้าจริงๆเนี่ยย้อนกลับไปที่อาจารย์เขาบอกตอนสรุปว่ามันอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆของกระบวนการสันติภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์เนี่ยเขาเชื่อว่ามันยังมีกลุ่มที่นอกเหนือจากกลุ่ม BRN ที่ยังไม่ถูกดึงเข้ามาพูดคุยเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระบวนการสันติภาพเนี่ยมันควรจะพัฒนาไปถึงจุดที่ทำให้หลายๆกลุ่มนอกเหนือจาก BRN เนี่ยเข้ามาร่วมในกระบวนการด้วยเพราะว่าการกระบวนการสันติภาพว่าจริงๆเนี่ยคือการพยายามดึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มเท่าที่จะทำได้ให้เข้ามาเพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็เลยเห็นภาพแต่ว่ามีความไม่แน่ใจในหลายๆเรื่องแล้วก็อาจจะเป็นเหมือนกับที่อาจารย์ตอมมี่ถามไว้แล้วมันเร็วเกินไปไหมที่จะลองดูประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ตอบได้บ้างไหมไหนเนาะแล้วก็เขาบอกว่าการพัฒนาไปถึงจุดที่ทำให้ทุกกลุ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมาถึงประเด็นที่อาจารย์จะสอนต่อไปในวันนี้ก็คือเรื่องของกิจกรรมการสร้างสันติภาพ peace building ซึ่งมันจะทำให้ดึงทุกส่วนเข้ามาได้You know, in the Philippine peace process, it was very, very difficult because the groups united when they were negotiating. And they united under the umbrella of religion. But there are many ethnic groups in the southern Philippines. So once you have an agreement, then all these divisions, start emerging. So that will be a challenge for